sangat merindukan Nana. Meminta bantuan raksasa, Buto Ijo namanya. Buto Ijo memberinya biji mentimun bersyarat, jika anak ibu remaja untuk diserahkan kembali. Biji tersebut tumbuh menjadi mentimun emas berisi bayi perempuan, diberi nama Timun Mas. Saat Timun Mas remaja, Buto Ijo datang menagih janji. Bokseri Neni takut kehilangan, meminta bantuan petapa. Petapa memberi 4 berkah ajaib, biji mentimun, jarum, garam terasi, guna mengajarkan tentang keberanian, mengajarkan usaha keras untuk bertahan. Jadi ladang mentimun yang menjerat, jarum jadi hutan bambu yang lebat, konan jadilah lautan luas yang dalam, terasi jadi lumpur hisap yang panas. Biji tersebut tumbuh menjadi mentimun emas berisi bayi perempuan, diberi nama Timun Mas. Sebuah kisah dan usaha keras tentang perjuangan gadis pemberani. Timun Mas kembali dengan selamat, hidup bahagia bersama Mbak Srini. Di rimba, di bawah bulan sabit yang pucat, si kancil berjalan, jejaknya rapuh. Bukan lagi lari dari buaya yang lapar,
tapi lari dari bayang yang dulu dia kenal. Dahulu dia curi mentimun di ladang hanya untuk perut yang kosong dan hati yang riang. Sekarang dia curi waktu dari jam yang berputar, mencoba temukan arti dari hidup yang tak terarah. Kancil yang dulu lincah penuh tawa, kancil yang sekarang memikul beban dunia. Dia tahu jalan pintas tapi tak lagi percaya. Dia tahu tipu daya tapi tak lagi punya kaya. Gini dia duduk di tepi sungai yang tenang, bukan untuk menyeberang tapi untuk merenung. Mengapa buaya-buaya itu benar-benar jahat, atau hanya dia yang terlalu cepat menghakimi? Terlalu cepat lari. Dia lihat cermin di air yang bening, bukan lagi sosok kecil yang penuh akal, tapi sosok lelah dengan mata tak lagi bersinar. Terlalu banyak tipu daya, terlalu banyak luka hanya untuk bertahan dari dunia yang keras. Ia merindukan kesederhanaan ketika triknya hanyalah untuk bertahan hidup, bukan untuk menghadapi kepalsuan dan janji yang tak tulus. Kini dia sadar di antara pepohonan tua, bukan buaya yang mengejar, bukan pula ladang mentimun, tapi dirinya sendiri yang terperangkap dalam penjara kenangan dari suara hatinya yang dulu gagah berani. Kancil yang sekarang hanya ingin pulang, tapi dia tak ingat lagi di mana rumahnya, dan terbungkam oleh bisikan keraguan dari jejak-jejak yang dia tinggalkan. Kini menjadi beban, kini menjadi beban. Di bawah bulan sabit nan redup, sang kancil akhirnya tertidur. Bukan lari dari siapa, dari apapun, tapi lari dari dirinya sendiri. Di gunung 5 jari langit bergetar, karena sakti bebas rantai putus tiada lagi sangkar. Mata emas api pandang menembus malam, dulu merusak kayangan, kini tujuannya dalam, gak lagi cari ribut. Jalan lurus ke barat, prajurit langit tahu kekuatannya, tak tawar ikuti sang guru. Bisu yang suci, misi keperadaban, demi damai di bumi. Yo kera sakti jalan terus. Kitab suci di depan mata, jalannya tanah keluar goa, lembah hutan semua dilibas, tenaga jaga dalam jurus, gak ada yang bisa nebas. Kera sakti, goyang terus. Kera sakti, sampai tujuannya lurus. Sun Gokong, Monkey King, back in the track. Lagu ini buat yang ragu, buatan gak percaya ini fakta. Awan Kinton jadi penggerak, kecepatannya supersonik. Musuh datang adu sakti, serangan organik. Iblis banteng api, iblis kalah jengking, takut di tangan mental kuap. Si kegat duduk di dalam tempe dancing kucing. Apa di samping satu tim solid, di jalan yang ngerinya gak main-main. Gak ada waktu buat kecil, gak ada waktu buat santai. Kitab suci di ujung jalan itu yang diintai. Kutukan dan karma semua selesai membelenggu erat. Jadi dengerin baik-baik beat ini bergetar, kisah hero yang legend sampai akhir hayat. Yang logam pas mengguncang jiwa, mantra diucapkan, kekuatan kembali terasa jubah tepat. Tongkat emas di tangan yang kokoh, kawannya yang bisa heret hati yang tulus takkan rabah.
Penguasa angin dan api, keras sakti, setia menjaga janji yang suci. Terjang badai demi badai, hadapi 1000 siluman demi sebuah kitab, demi damai di masa depan. Pakai dan Wujing, satu barisan berjuang, lewati gunung api, lewati sungai yang gesang. Cerdik banyak gagal, kuat bagai raksasa, langkah sang legenda, abadi sepanjang masa. Yo keras sakti jalan terus, Goda trap, kitab suci di depan mata, jalannya tidak tawa, lembah hutan sama bilik bas, tenaga gak ada jurus, gak ada yang bisa lepas. Sakti, lurus, keras sakti, sampai tujuannya lurus. Baseline, kitab suci, keras sakti. Di hutan terdapat gua hantu. Ada kisah yang tak terungkapkan. Seorang sakti, buta matanya, namun hatinya terang benderang. Berjalan tanpa arah tujuan, menolong yang tertindas. Kezaliman mengulurkan tangan untuk yang lemah. Si buta, pahlawan yang tak pernah lelah, bersama Kliwon yang setia, membantu yang terluka, memberi harapan. Si buta dari goa hantu, bersama Kliwon yang setia, mereka melangkah tak kenal lelah, membantu yang terluka. Kliwon, kera yang cerdas dan lincah, dengan sigap ia bantu menunjukkan jalan yang penuh misteri. Si buta tak pernah gentar menghadapi jawara yang menindas rakyat yang teraniaya. Dengan Kliwon mereka mengusir segala gelap. Di setiap langkahnya ada cerita tentang keberanian, tentang kisah si buta yang sakti dan Kliwon setia, menjadi legenda di negeri ini selamanya. Si buta dari goa hantu, bersama Kliwon. Saling melengkapi saat menguatkan. Si buta dari goa hantu, bersama Kliwon yang setia, mereka melangkah tak